batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Muslim of Arakan group lombor 1 ot mazé zedún bái niki group ot mazé cámil asó, Arkanor zobinor báfa sinta loiyóre ma bonaindor bodolalla buliyóre Mog Bormar loi muhabala goródde báiyaindor beci beci cúkuriya gorír. Yíanttún Arkanor zobinor feçan furur zibá niki Moloi Mossus asé, Moloi Mossuse Busidongottún zin manúic aner ehón, Busidongottún zin manúic aní aníyore kempó baindé de, feçan furur eçé kempót mazé manúic gólai de de, 200 lak tiañr dóre tiañ lor hoódde. Gelde haliya cónibar din uggúa maiyafuainné Mog bagi sairjon giyé, Moloi Mossus nize zai, maiyafua íba kempót aní diyé de feçan furur eçé 200 lak tiañ loiyé hoódde. Moloi Mossuse aziya roibar din ekkán mosóitor bútor góli miting gorédde, Mog bagire mosóitor bútore siyaror uore buá garai, sairó dháhottu Mog bagi boi buá garaiyóre Moloi Mossuse elan gorér hoódde, cúde ARSA Al Yakin hoóde íba añára ze zentú fari entú dóra diyum, ze zentú fari entín hótom gorí félaiyum, céc gorí félaiyum. Eén hoiyóre Moloi Mossus hoóde íba feçan furur mosóitor bútore Mog bagire sairó dháhottu siyar diyóre miting gorér hoódde báiyain. Buzí faijjó na? Tóile Busidongottú zin niki manúic aner, iín Moloi Mossuse aner hoódde. Uggúa manúic baijja baijjare garí bóriyóre feçan furure anon 200 lak tiañ lo hoódde. Fúañti Mog bagi iddo za, Mog bagi iddo Busidongottún zin manúic aner, feçan furure zin gáñthi táñthi kemp temp bainné bóli hoór. Éçe bútore gólai de hoódde mari mariyóre 200 lak tiañ loi loiyóre. Beça Saudi Arob asé, beça bidec asé, tiañ baijje baijje ere feçan furure ere modarasa ekkán asé hoódde yíanor mazé gólai gólai baijje baijje ere 200 lak tiañr dóre tiañ lo. Beça Saudi Arob, fuain Saudi Arob. Íinottú baijje baijje ere ehón tiañ lo hoódde 200 lak tiañr dóre. Yían honó misá né, Ruáingga zati ól? Yar baade Saudi Arobottún mor báiyain onora Moloi Mossusore tiañ doódde. Tuáñrar beçiyaine, tuáñrar fuainaine baijje baijje ere Mog bagire loiyóre garí bóri bóriyóre. Tuáñra iín social mediar mazé hóbor ká zanai nodór. Tuáñra zanai nodór iín, eén thaijjó de ki social mediar mazé hotá iín bair noóibo. Moloi Mossuse ziín añáráre zulum goríyóre Busidongottú manúic aní aní tiañ loór. Onorá dhoródde ri, tuáñrar fuzzín mari félaibo, tuáñrar beçi fuain mari félaibo, yían dhoraiyóre abas nodódde ri. Añára Allar rahámote Arkanor zobinor háñt dol nise, háñt dol uore, mazár hálor kessú íbar bútottu dó hóbor loi fari. Allaye luwaba. Feçan furur zibá niki Moloi Mossus. Haliya cónibar din ziín Busidongottún manúic ainné, 200 lak tiañr dóre loiyé hoódde tiañ. 200 lak tiañr dóre loi loiyóre kempót gólai der hoódde feçan furur ikká kemp temp bainné hoódde eçé. Yar baade mosóit bainné de mosóitor bútore Mog bagire sairó dháhottu buá garai, Mog bagire mocuwara gorédde añárar ARSAr báiyaindor hótom goríbollá. Ó Moloi Mossus, tor dóil Moloi Mossus, tor mattú de tor bafottú abar zonom diyóre abar biya foribó Allar rahámote, ARSA Al Yakinore niccó abar fúraite. Halan tarafor feçor bútore góli giyói goi, tui Moloi Mossus. Niyaic dibolla bóriye de. Niyaic diye hoile tui Moloi Mossus feçor bútore góli giyói goi. Hodin tákibi Mog bagir fúañti Moloi Mossus? Hodin lakibo tore Moloi Mossus Mog bagi ókkole? Sáttaiye hodin, mace cukkurbar houwa bosóre hodin. Hísab gorí rakíbi, mole mossus. Mog bagire sairó dhákattú siyar di mosjidor bútore buá goráiyore, ispikar loiyore abas doódde, sóon bosón made. Uçá toré de mole hoité kolonki uçá mole mossus. Tui de mole mossus no. Tui zorur tar mar fúañti tui ítan diyore gúm giyódde maincór fua óibi. Hók no sinodde maincór fua. Tor maiye, tor baf loi gúm zaibar somot de bena dóri gúm giyé de óibo. Noile tui hók sinti, noile serak no sinti no. Tui diya serak no sinos. Tor maiye gúm zaibar somot de mole mossusor fúañti, mole mossusor bafor fúañti maiye gúm zaibar somot de bena dóri gúm giyé de óibo. Serak no sine noile. Serak sine de maincór fuainde Mog bagir dalali tabbi no goré. Mole mossus, Busidongottún manúic anodde Feçamfurur eçe, gari loi añçodde, 200 lak tiyar dóre tiya loot tui Saudi Arobottún kol gorí gorí ore tui. Yar baade mosjidor bútore siyar gola di, siyar buá gorai, sóon bosón made ispikaror abas doódde tui mole mossus. Tui zorur tar mari tan diyore tui gúm giyós. Toré mole hoité holonki mole mossus. Tor dóil indara okka sára maincór fua, tor harune mole ókkolor beggúnore galali gora forer. Beggúne gaat toré. Kintu beggún hon tui mole mossusor dóil no. Tui mole mossus niyacot fori giyói goi tui. Niyace than no dedde kiyé birbijja no óibi de ótallai. Hé hotolla buli hoitó sair fura koumore, Feçamfurot zibá niki mole mossus asé, mole mossuse Busidongottú manúic ani aniyore 200 lak tiyar dóre tiya lor hoódde Mog bagire ata mari mariyore. Mosjidor bútore siyar diyore, mole mossuse ispikar loiyore sóon bosón made abas de hoódde. Añárar hókor zomaatore mithai felibállai. Tui mole mossusor dóil, tor bafottún aró zonom diya foribó. ARSAre tobú hótom gorí no faribá Allar rahámote. Sofor gor, dóijjo dór, bosóre hodin buzít faribí, sáttaiya hodin, mace cukkurbar houwa, tui mole mossuse buzít faribí. Assalamu alaikum.